Daihti raopohpa, maniah pateisatuhpa, ama Paw ama Khazoh moh hmiatua reithai ra mawh sy. Hata kha chhôh ama khisana, ama raihriana nata ama taodyhna liata, raopoh leina zy, palôh rai theina zy, hluhpi ama hmia lei hi ra aw ra sala Khazoh ta a Thlahpa Pathaihpa chhihthana maniah pie ta, chazy y ly tawhtapa, hlaotlouna lai ngaitapa nata hmeipha hmô theina baohna hluhpi maniah pateisa ta, hata ei kha vaw pie palihpa ta atanoh a Phachapaw Zisu Krista thina pahnie ta a thaohheina nei rônah ngaitapa lei hi ra. He North Carolina MEC awnanopa nata hmo khata ra Khazohpa a chhopa ta, Khazohpa lâ palôh pahih heih awpa ta, raopohna maniah pietuhpa ama Paw ama Khazohpa moh he, ama neina ta reithai khei nei ta, ama thôhna he ta, keimo za hawhpa, chhôhkha peimawhna vâta khitlâh pa vâta he hawhpa, daihti pha ngaitapa maniah khei khei ei chi ta, maisâh sôh ngaitapa zy, maniah pateisatuhpa, awnanopa chhituhpa nata pastor hnei chôta, alyna bie reih khei nei ra, nama zydua chô liata a bie ra thei ra baohna cha pie ei sy. North Carolina MEC awnano he nama chhôhkha ta hawhta nama hmô ei chi ta, ei vaw tlô mai kaw he ta daihti he na khei khei ei chi ta, kei chhao he palôh ta liata thapi ta cha tlai chai kaw ei nei ta, ama tlai chaina zy he Krista liata miakha ama châ hleikhô ta, chhôhkha pano, ama pazao khi no sai zy, vei rao sai ra ama châpa zy chhao châ ra, he zydua he Khazohpa ta nâmo chô liata a thei ra, baohna cha pie vei la ma ei sy tahpa chhao he vaw reih khei nei ra. Atahmâ he su ta liata kaw tlô thei zy cha he tunônô, Helen Di Phachai, Kâochi, a kaw u vaw hi ta a khao nei ra. A biepa pha ngaita ra keimo zy, chhôhkha duahmo rai theina pachâpa hi ta, ama tlô thei thai lei awpa nata ama tao thei thai lei awpa khô lâ ra Khazohpa hmei rônahpa maniah taopa ta, he teikô lâ ra ama chhôhkha no zy chhao thapi ra, maniah palôhsa ei chi ta Khazohpa nama chô liata baohna vaw paosa bie sala, a bie ra cha chhihtha ei sala, chhôhkha thiehpa nama padyuhna liata hi ra, Khazohpa rônahna a lâna châ bie mawh sy tahpa chhao kha, awnano hmiakô liata khâpa vâ ma cha za vaw reih ta kha cha awnano he ama thabaopa ama châ ha vâ hi ra, awnanopa kheihkheina ama hnei pathlie lei ra cha kha cha peimawh tuh ha vâ hi ra, awnano no zy di chhona zakha lei zakha ama teipa vâ hi ta, nâmo zydua thei awpa ta awnano liata hi ra ei lyuna bie kha châ ta vaw reih kheipa châ va cha. Keima kô lâ hi ra chôta vaw palâsa nei sala keima he Thomas Rone tah ra, Nano Kecheipu pachâ nei ra, a nôpaw no tahmâ ama pahrâna za Lelaipi liata cha, Lelaipi liata haw, ama hawti nei tawh ra tanoh ta he ama y châ ra. Atahmâ he California State liata khao ra, awnano liata he pastor chakao aw ra tahmâ he, Khazoh ra na awpa a châ ta he a pahno ra vaw aw ngâ la nei va cha, za kô he su ta liata a za tlô nei na kha, na aw lei vei kha nei kha, propose na kaw tao ei ra, na vaw tlô na tahpa thâtih thei pi ta. Keimo he, Bay Area Chin Christian Fellowship no pi he, pastor he kô chaki tai ngâ lei he a za hlâ pi, a za hnie thei pi ra. Kô chaki sâne na kô sari tawh kha ra, kha Chin Christian Fellowship kha vaw padyuh ei ra. Kô chaki tai ngâ lei kha run vaw tao thei ra pastor kha ama hnie thei khao va. Vaw hnie thei khao lei ei ra. Kô palih kô pangawh chhôh kha pastor lei kha ra, ha ra ngaita kha ra vaw pie ei ra. Za kô sâne na ta kô kia na kô palih. He la, nâmo Charlotte lâ a za tlô la nei kha. Na vaw tlô na tahpa thâtih thei pi ra, keimo he pastor peimawh ngaita pi ra, pastor lei ra haw ra ma aw ni he kô pangawh vaw tlei he ba ra. Chavâta mena awpa thei bia ma ta kha phone na kaw chei ei. phone na kaw chei ta, Indiana lei a châ ngâ la chô nei kha châ ta, Indiana tawh kha ta, a châ la ngâ kaw ei na, a chatanachhôh zy chhao pahno thai leipa na, chavâta he ta a châ chhao no he na lâ kha ngaita ta keima he, atahmâ Zaikô lei hawhta, he Bible translation Wycliffe Associates lei he a hria la châpa he ta, he a chakaona zy he pheiphai ta, hmei tao lai aw kha, lâ na hluhpi awpa he ta, Khazoh lâ a sao he na thlanei na vaw pie châ bie u la, chatawhcha ta, ngiachhie ta châ chhao bie zy vaw tah nei ta. Âmo propose request na kaw tao nei ei kha 2024 June thla châ ta. Kei kha July nata August thla chhôh kha he la ma, a visa kha September thla châ awpa châpa khata thla vaw châ nei ta. Khazohpa he he, nâma awna châ ma, nâma na kheihna châ ma, tah he na chei papha bie la, tah kha thla nei chhôh kha, he a feel lai na mai kaw la kha thla châ nei kha, kha daihti lei kha he su ta lei kha, a zy tlôpa kha vaw châ ta, kha likawh lei kha ta, âmo Bay Area Chin Christian Fellowship no chhôh kha bie a pataipa ei za, thla nei chhôh he na vaw ngia bie u la, thla nei chhôh lei he ta, Khazoh ta cha vaw tah ei, pastor hei na hmô ta châ kei vaw la ma vaw, cha khei za, kei kha nâmo châ châ khao na tah na na châ e. Thla nei likawh lei he ta, chapaw hei a hawh ma ma vaw thla lei kei, nâmo châ ta kei kha châ tah na châ zy tah kha vaw pahno u la, tah na, thla vaw châ nei ta. August thla vaw châ ha ba va kha kha ma ta âmo la kha thâtihpha rai khao leipa khata. Keima hlâ kha pastor panei kha request vaw tao ei ta, ama hlao vaw tlei pa. Ama hlao vaw tlei leina vâ kha ta kei kha pathôhna vaw châ nei ta. Aw kha khai tawh kha thla nei August vaw tlei pa ta kei kha a vaw châ ei nei ta. A pha ne, a bie va, nâmo châ ta, keima he eina peimawh vâna châ ngia thei zy tah nei ta, he la Wycliffe Associates la kha, ama he chhôh lei ta, bubâna zy vâta, chakaona rai kha, ama he pha thei leina lâ tawh zy kha vaw chei ei nei ta, a pha ne pha ne cha khei la, online network tawh he ta mane, di chhao khei va chi e tah kha ta hawhpana na vaw pie ei ta. September thla tawh khata California lei kha tlô nei ta, pastor installation kha ana vaw tao ei cha. Installation kha September thla tawh kha ta chakaona kha vaw pathao nei ta. Aw kha tawh khata September thla châ lei kha, Meitei kha a vaw tao na pi ta. Kha kô 17 chhôh fellowship ta, Christian fellowship ta nama aw he tha pi ta, reithai chi ei chi ta fellowship ta he kô 4 kô 5 tawh a haw chhao nei ta, nâmo he tha pi ta Khazohpa cha di chhao ei tahpa a la. Chavâ he ta, 18-na lei he a châ ha ba va he ta, nama fellowship he awnanopa ta ma pali kei, nama khei ma, tah ei nei ta. Ama khei ne, pali va pie, ma tah ei ta. San Francisco Bay Area Chin Christian Fellowship tawh kha ta, Bay Area Chin Christian Church tawh kha ta, ama pali va châ, tah ta tahpa he, BCCC, Bay Area Chin Christian Church California tawh ta kha ta, atanoh ta he, Khazohpa chhihthana lei ta, chakaona rai vaw khei va vaw châ, thlahchhâ mane bu bie u la, California State nama pahno haw ta, tha pi ta he, a federal la, la liberal state châ va kha ta, pahona hluh ngâsâ, pahona hluh ngâsâ. Khizaw lâ lei ta, patlu patlâ sana nama he, kha ta hluh ngâsâ ta. Awnano rai khei lei he ta, ama fina, a thatlô lei ngaita ta, Khazohpa lei he ta, Krista liata pôhkha mei kha ama châna zawhzi ta thlahchhâ, mei nama vaw thei tao bie aw chhôh kha, Krista mei ta, a cha vaw haw ei vaw châ va cha, châ la ngâsâ ei. Chana khei cha, ma daihti awpa phi lai awpa he cha, kha, a pahneisana kha vaw châ sala. Bie Khazohpa bie tawhta, thaoma patlôna awpa lâ he ta vaw phi lai he la. Atahmâ lâ lei he, ziza vaw pha ngaita ta nama awnanopa, KTP no hlâ cha chhihthana kô lei aw châ sala. Ziza he cha vaw palôhsa ngaita ta. Khazohpa thlahpa nama khao lei he ta rai khei na ta he keima thlahpa pakha, pahneina lei he ta, vaw hmô thei ngaita nata, Christmas ziza zy a vaw ne lai ha chhao kha ra, keima palôh ta liata hi hi ei châ khih kei pha ngâ na ta kha vaw reih hlâ na he la, Christmas message zy kha vaw châ hlei lei he la, kha kha na vaw pachâ thai bie u la ta kha, hmeiseih ta nama pachâ thaina kha ei cha vaw haw ei vaw châ. Cha khiahta cha bie eima tlô he miakha nai miakha reina vaw hnei tua sala, Kolosa bei 2 tlâ 7 he, miakha liata vaw reih tua aw. Kolosa bei 2 tlâ 6 nata tlâ 7. Chavâta Krista Zisu Abeipa cha nama lypa hawhna khata, ano liata thari thlahpa nata a pari rilipa ta ypa ta, pachupa ta nama ypa hawhna khata, nama ngiapâna liana chata a y ngaitapa ta ypa ta, alyna bie hluhpi reipa ta, ano liana chata y teh u. Kalatia bei 3 tlâ 9 nata tlâ 8. Cha liana chata Zu chyhsa y hlei leipa ta Krika chyhsa chhao y hlei hra vei. Cha liana chata sei y hlei leipa ta sei leipa chhao y hlei hra vei. Cha liana chata chapaw nata chanô chhao y hlei hra vei. Krista Zisu liana chata nama zydua ta pôhkha châ tlôh ei chi ta. Miathôhna râh, hla zy 92 liata heta vaw reih nei sala. Kha tawhta Biehrai Beichâ khei kha cha, reih haw lei kha ra ma vaw tlô chakao lai aw kha vaw châ sala. 92 hla zy, tlâ 12. Chyhsa siapa cha thiah hra hawhta lôchôpa ta y aw ta, Lebanon liata sidei tho hawhta a laiseih aw. A bie pathaihpa baohna pietuhpa ma Paw ma Khazoh moh reithai ra mawh sy. Thlahchhâna chata hnei suh vei. Hallelujah, ma Paw ma Khazohpa, nei rônah ngaitapa liata, Abeipa, hupeina hluhpi phi palih khai tawhta, Abeipa, atanoh na bie pathaihpa he su liana heta na pawna lâ tlô thei awpa ta, ama hu maniah pazao chi ta, ama Paw ma Khazohpa, nâma a chho thei awpa ta, nâma palôh palih awpa ta, he su liana, Khazoh na pawna maniah chhihthatuhpa nama ei châ zy reithai ra mawh sy. Abeipa, daihti chyhpa ta liata vaw phuah bie la, na siamei lie ngaitapa keima pakah palih tawhna heta, Abeipa, nâma bie hmeiseihpa phuah la, na pawna zydua châta, hmei rônahpa nata, Abeipa, thlahpa lâta ti pathaihpa nata nieipahâhpa vaw pie bie mawh aw. Maniah pachhatuhpa Zisu Krista moh ta ma Paw nâ liata thlahpa cha. Amen. Atanoh châ khih aw ra bie tlâ vaw tu khei za. Zisu Krista liata thari a thlah haw no zy, ama hei liata ngiahthaina hei thilâpa tah kha, vaw reih khei nei ra. A bie tlâ ma ra vaw paphi ngâsâ ra, nama chakai thai lei kei nama reih thei bua nai ta. Zisu Krista liata thari a thlah haw no zy, heina liata a awpa ngiahthaina hei thilâpa tah he zy. He ngiahthaina hei he, khâpa ma he he, ei vaw tlô chakao khei ngaita ta khiah cha, 2025 September thla 1 liata kha ra, thâtih lao chi lie ngaitapa America liata he thei pi ta. Cha cha conservative Khazoh khei ngaitapa Charlie Kirk ama vaw, liana ama vaw chi ha nei kha cha. Ama he, he nama awnano liata, he thutlia ta, thutlia dao ta no hluhpi kha, ama heina lâpi ama paveleina pa ta, he message he râh tei ra vaw pie khei ra, university college u liata kha pie ra, He bie he reipa cha Turning Point USA tahpa bie lu kha liasa vaw pathao ra. A thapi ta hlao vaw tlai ra. Thu tlai no hluhpi Krista lâ vaw pali ei ra. Sâtâ a chhao no hluhpi Krista lâ vaw pangai ei ra. Atheist ama tahpa Khazohpa ao via to no, thu tlai no hluhpi Krista lâ vaw ei ra. Krista a dotuh no hluhpi thu tlai no. A chhaona a tlô bâ lei no. A chhaona lâ ama ngai, a bie mei rei thei ra mawh sy. Kha Turning Point USA kha, a pali pathina kha, awnano liata chhao ta nie peimawhpa cha. Kha chapaw kha thapi ta he ngia, Turning Point he, Khazoh lâ a pali pakhu su vei tahpa kha, a vaw pie khina he a châ châpa a awpa cha. America he ama za pathaopa nei sa nei, 1770 liata kha ra. Red Indian khi nâmo nei thla la khi la vei khi, Red Indian no su kha chao ta chali ei ra. England to ra vaw ra no kha, 360 ama ku patu ei ra, Khazoh bie rei rei ei ra, Khazoh bie rei khai to ra, chapaw malu 360 ra, ku patu ra he ra ama paduapa cha. Hu le England liata kha, kheihtalai ngaita ra chhao thai cha khao vei. Church of England, Bishop rei a ngia bâ awpa, khanei daihti liata ra King Henry mecharina pa, rei a ngia bâ awpa, thlahchhâ zy âmo khei da haw châpa, biehrai zy rei thai cha kha, kha pressure, religious pressure kha, a zâna kô la liata ra, na paina kha paphatuh awpa kha, kha no kha vaw ra ama châ. Vaw ra ei ra America padu he, kheihtalai ngaita ra Khazohpa chhao su vei tahna cha. Kha kha kô hluhpi vaw pie khi ra ama hlao vaw tlai ngaita ra. President pakha hnei pakha chi Khazoh biehrai to he ra chi sa ei ra. He biehrai lei he ra. Khazoh, he ra he chi tha thei châ vei vaw tah ei ra. Châhrasala, châ thei daihti to he ra thapi ta lâpi ma vei. Politics zikza a sâtuh hawhpa vâ kha ra. Meinô meipaw nei to ra constitution chô ngaitapa ama za tao liata kha pie tlâ khao lei ra. Constitution liata kha ra. Khazoh bie na a châ kheipa rao zy kha baichha baichha ei ra. Chanô chapaw he theipa, chapaw chapaw he thei, chanô chanô he thei zy. Cha kha kha ra. Hlâ nei meinô meipaw na a pha ta ra biehrai a tlao chakao ra, America rao ama san to ta kha, lâpi ma vei ba. Ama vei ba, paphatuh ba. Kha kha he paw he, mei ra, a palôh phatuh ba kha ra. Kha, chakei la, he he, thlahchhâ chô ra pathao ta ra hluhpi, a pi pasai na chô kha ra, vei rei châ mawh la, peisa hmu miao mia sua ne. He he vaw tao châ ra. He ta ha ra, meipaw Trump zy chô kha thapi ra vaw khei khi ra. Ama hlao vaw tlai ngaita ra. Châhrasala, September nei kha liata kha, pachâ leipa ta. Kô 30 thu tlaipa, ei dao thei ta, ama kô so ba. Kha kha vaw ao chao hela. Ama ri ama ken lei ra, a lapinô bie rei kha. Khâ ma châ ta khei za. Million ra ri vaw kei ei ra. Ama kha bie kaw ei ra. A pachhei la tor ma ri kei za. Ei vahpa kô sopa thu tlaipa he. Ei ngiahthai ne ta. A bie rei thai ra mawh sy. Kha. Zisu Krista lei ra ngiapâna thari thla hawpa, lesa thari thla haw nô he, he Eric kha he. A vahpa ama kô so, a kô so haw tuhpa kha. Zawpi pahnei ra. A châ ngiahthai ne, a tah. America lei ngâ lei châ khao vei. Kha message kha khizaw a tlâ ha, bie mei rei thai ra mawh sy. Charlie Kirk a thi kha ma ra. Khazoh rônahna a vaw, châhrasala a vaw châ palih ma ma he tahpa awpa châ kha kha. Chavâta atanoh keimo awnano liata he ha kha, Zisu Krista a thisaih sôpaleina ta na pôhpa hi, pôhpa hmodo hi china taihta, keimo châta a pie pasaih ta, ama mo liata pha leina zy, ngiathai thei aw ta Khazoh ta, ama chô liata a pha thlu thlâh ha na vâ, vâna kha ta ngiathai ta ama châ vâ hi ta. Abeipa Thlahpa ama pazao tao liata, kham ta ma kha, eima chô ta hmeipaw zy ama ngiathai haw ta, hmeipaw zy ama ngiathai haw ma ta kha, ama ta chakhao ta châ kha hai. Ama pakah ta kha biehrai kha hi chakhao ta châ kha hai. Ama hei lei la hai. Abeipa moh reithai raw sy. He chapaw no he, ngiathaina hei kha, a hei ta hnei vâ kha ta khizaw ta ama pahnei hapa châ. O chavâta pha u atanoh he, cha, Zisu Krista liata ngiapâna liata thari a thla ha no zy liata, ngiathaina hei hi ta, a thie pathipa he, miathôh a reikhei atanoh he, miathôh. A hluhpi aw bua nai ta ama dei cha, keima a kaw pha thina hawhta miathôh vaw rei sala. A miakhana liata cha, Zawsi hei na he vaw chu hi la. A phôpa kha ta ama pahnei chi châ vâ hi ta Zawsi he, Abraham pawsi hnei chaipa nata, kô pachâ chai châ kaw la ta, a pachhei la ta ama rei kei cha, a u ta no ta, Izi sôpalih no liata ama zu hapa châ. A pachhei la ta rei. Ama râh liata, chakâna vâta, ama Izi sôpalih no liata kha vaw zu ha ei ta, ama phi chu phi lai liata, Izi sôpalih no kha ta, Izi sipahâpa abeipa Pharaoh chhôhkha lâ kha ta zu pachu ei ta. Ama râh, Hebrai râh, Kana râh liata chakâna vâ kha ta, kâ pha ama za zao liata, ama zu ha tu no, a u ta no na kha ama tao khua cha. A pachhei la ta rei. A paw, na pawsi he, hu lei hu sahâ no ta sie ei ta, hei, a vei ma ku na hmô ma tei ta. Vei ma ku kha, thi kha nao chakhao ei ta, Zakaw kha ama pahmô. Zakaw thapi ta cha ta. A phaw, cha ta za ma cha za cha tlu ta palôh pha za thapi ta cha ta. A tao rao khao vei, kei, he he. Thisaih chô ta, a vei ma ku ama kaw chi hla ta he, a thi tla la va cha he. Sahâ ta chai ha tla la va cha he. A tah zy pa. A palôh tla, a paw ta. Machhisa chhôhkha ta, nei na dawh kha vaw phi khi lai ta. Nei, Kana râh, chakâ tlô daihti la, a u ta no za. Kâ pha zao va ta, Izipt lâ ama tlô nei nei kha kha. Khao la za. Zawsi za, Izipt beipa Pharaoh ei tao ta, Potiphar ei lâ ta tlô lai ta, Potiphar lapinô ta a reipasaona tao vâta, patâna lô ei lâ ta tlô lai ta, patâna lô ei tao ta Prime Minister kaw tlô hu ba, Abeipa moh reithai raw sy. Chavâta, kha liata kha na vaw mei na cha kei za, Zawsi kha, a la, kham za, a unawh no, ama za tlô nei kha pahnei za, unawh no ama châ. Ta ta. Keimo Mara mi aw châ ma la, vau su tla tao na ma hi ma na zu chi. A nei za, a sa sei ba he. Ama ta nei, ta pi ma. Zawsi kha mei ei na, Zawsi kha Prime Minister châ, hu hu ama zu hawm paw, ama no ta paw na Prime Minister châ ha na ei ta pahnei vei. Kha kha, kâ pha kha, zu, zao ei phi khi, zao ei phi khi. Atanoh za, a kha thlip chi bao ta ta. A hu ta ta kâ pha, vitô ama tao la rei kha, Benjamin vitô liata kha, nu kha no ta. Pha za zao no, Kana mei. A nu pha ngaitapa a li, nâmo vâna a li, nâmo kâ pha nama zao tao hi na a li, a tah ba. A hu bai hep li. Abeipa châ vei, keimo châ vei. Nama paru. Ta ta. Chavâta hi, nu a hmô hla lei hi za, hi nama no ta paw hi a chi thi vaw chi ta ta. Benjamin kha patu ba. America ku hi ei ra. Cha, nama paw nama za chi li ra cha khe za. A phei phei kha rao kha sa kha ei ra. Ama next time ama za tlô lei ra, a nôpa vâ ra za tlô hi ei ta. He, keimo châ bie bie. Ama nô ta Benjamin he, maniah pathlie hla bie la, vaw tah ei ra. Chakei za a pahu bie ne, a tah hi, a dei ma dei ma ta, pahu via ama tah ha châ. Khô chakei za a vy tôh pathla tôh, a ta, ama pathla za, nu kha hmô ba na hmô ma. He, nama pahu a châ hi ta. Ama palôh rai thei ngâsâ ra, unawh no kha ama palôh rai thei ra, kei khur ma hi nu hi he chhôh lei he vaw aw thai, tah ei ra, ama pachâna ama hnei khao vei. Zawsi kha pachâ pachâ ra. Atahmâ za ei phuah ba, tahpa. Nama zu hapa Zawsi a châ tahpa ei pahneisa ba, tahpa. A pahneisa hlâta kha ra ho. A chaki ta la kha vaw ra tha ra cha tu. Cha, cha ma ra. A palôh kha pachô pakha ra vaw ra. A u ta no hlei ama pazie zy, ama vy tôh chhao ra ama tao zy. Phi pakhu ba aw ra ama tao nei ra. A u ta vai. Kei he, nama zu hapa Zawsi na châ ei, a tah. Very thôh ei ma kha. Thôh tei ra vei, a ngiathai. Ngiathaina hei, a hei lei ra hei khei vâ ra. Duahmo pasa ra cha, Abeipa reithai ra mawh sy. Zisu Krista ama hnei ha tawh hi ra. Ngiathaina hei kha. Na hei lei ra, na hnei khei ra cha kei za, na duahmo a sâh lai ra na ta cha ra cha. Nâma cha cha hao tu kha ma aw tlâ khao lei awpa kha ra, na thadâ ngaita aw ra. Chapaw ma ngiathai thei lei hi, âmo kha ma sa pha vei. Keimo la ma ria thei. Keimo ma ria, âmo thai cha khao vâ thô pi, a vaw thei chhao ha pi na, cha, khur ma cha chapaw za. Pachâ pi kei, a hu la, a pamao pachhei lai, a la pi vaw aw chhao ha na, ama ria thei chi. Cha la, ma ngiathai ha tli tawh kha za, forget. Forgive, forget. Na ngiathai ha paw kha, mao bie na mao bie kei za, na hei a hu ngaita aw ra. Na tao khei kha palôh tlâ ta ra tao lai aw chi ta. Na hlua tlei lai la ma ne, Abeipa reithai ra mawh sy. Chapaw na ngiathai khei lei kei na, a cha cha hao tu kha cha vei cha cha ra aw ra. Pha thai khao vei, ma hei pi tlâ thai khao vei. Chavâ hi ra, atanoh, Eric Khakzau kha, CEO la ra lei zy ta ha, Abeipa reithai ra mawh sy. Turning Point USA CEO keima khakhai ra a châ khei chi, ta kha ba. Na ku aw la, tei ta tao khai, tei ta hi, pareithaina thei khei e. A tah vâ kha ra, chei khô chô tao tei ra. David na tei ta tao thai e, tahpa cha vâ ra, vaw kô ei ra. David kha, a bie vâ Saw la hmiakô liata tei ta tao chei ma ra, tao chei ma ra. Hmiatua za, a nathlie hawhta la ra pao sa ra. Lao kha pi ra zu zy a la ra, David cha khô. A chei, thei ma na hei ha lei mi, David a tei ta thao ra ga. David tlei ta na, thao ra ga. A bie Saw la, keima hei na chô ha ba, ta ra. A phahlô no na ma ga. Ha la da, Saw la, a pheisaih no chô da, David patu aw. A vaw chi aw. Khei na. Keima khinarâh liata ra, ama, keima lao awpa ra, a chuna cha, cha o, chei ma ei ra, ma kha thei tlâ tlâ kho, kho ei, vaw vaw kho, kho hmô thai kho ei ra. Ama kha thei tu ha ra lô kho me kha liata, ma mo nei ra ho. David a phahlô no a do ta ra vaw chi ra, a bie Saw la, ama ku pa ha ngaita ra, a lô chô liata, lô pinô rao liata ama mo nei ra, a peipai vaw a ra, a râh khi. Mo la khi vaw di ta ra, ho sa la ta ra, o, a bie Saw la, na thao pha ma, na thao pha ba ma, na pho David na cha, a vaw ta. A ri kha vaw khai pali ngaita ra. A vaw nathlie za David na cha e, a tah kha ta ra. A bie va Saw la, Khazohpa pathaw thupa na châ vâta, na heihna kha chalapa na, na pei kha za mei tei. Chizôh ra a pathla khô. A za mei za. A pei pai, chizôh ra ma a na. A heihna a charôtuhpa, a bie sawla kha, a thisu thei cha kha la, a ngiahthai ra, a râ phai vâta. A bie Dâvi za, Izarei zy bie chaipa, Khazohpa na biehrai a taotuhpa bie la ra a lie haw, a bie mei reithai ra mawh sy. Kha, ngiahthaina heih ta châpa, duahmo pasana kha kha cha. Chavâta ma phaphai aw atanoh na chhôh aw liata na chakhao no lu kha pathla khai ma tei. Na Khazoh la thlahchhâ la, pathla khai tei. Cha khiah za, na heih a thlahchhih aw, bie mei reithai ra sy. Kha kha cha. Zisu Krista liata ama chhâzaw heihna ama tei ha na zawzi ra, ngiapâna zawzi ra, ama pazao hli khô kha ra, ama nei tei heih liata, ama thari kha chô a baw ngaita hi. Kha a thari chô ha no zawpi za ta. Khazoh ra, ngiahthaina heih pahniesa ei ra, ama duahmo a pasa leipa châ, tah kha, Zawsia nata a bie Dâvi heih lei he hmô thei pi ta, ama duahmo a sa ma ra sa chakhao châ vei na, Zawsia kha ma pahno leipa, Prime Minister kaw châ za, Dâvi hawti ta, king la la ma ra Khazohpa na biehrai bao, na du chai hi, yazi temporal du chai châ khua vei, bu kha châ châ vei, chhâzaw du chai na châ zy, tah ra, Dâvi thari tah ra, ama za pi hi, Zisu za pi va châ, bie mei reithai ra mawh sy. Khizaw pachhatuhpa vaw pina aw ra, meinô meipaw thari, a hneituh la ra Dâvi kha sa va châ. Ngiahthaina heih a za thu thei na kha reikhei na châ. Ama neina liata vaw reikhei za. Zisu Krista liata ngiapâna thari a thla ha no zy. Ngiahthaina heih ama hneina zawzi ta. Ama heihna he, khizaw ama pahnie, khizaw ama pahniena kha vaw rei awpa châ sala. Kha kha khataih lei ma, ama hmô ti khiah za ta ha ra. Sâm châbu 92, tlâ 12 lei kha. Chapaw pheipa zy cha thei hra hawhta leicheipa ta a y ei ta, Lebanon liata sidei thei hawhta a laiseih aw ta. Kha, thari tahpa vâ na theikô kha thei hawpa châ na. Theikô la thari a hneipa châ. Chavâta, Khazoh biehrai lei hi, Khazoh phono pi hi, phahrei ra maniah pakheipa hra nei ra aw ta. Theikô ra maniah pakheipa hra nei ra aw châ. Atanoh hi biehrai, bulletin ta lei kha, Hla 100, tlâ 1 tawhta tlâ 3 na ma tao khô. Tilikia liata beipa theikô. Reipachhiena zy liata aw leipa ta, hmeipha zy liata taopa ta aw châ. Tilikia liata leipa theikô hawhta aw ta, a daihti ta lei, a thie pathie zy tah kha châ. Thari tahpa vâ na theikô kha thei hawpa. Chavâta, ha la tawhta, a chapaw phei zy za mietaku na ma châ ei, maniah ta hra nei ra aw, thu tlai no aw za, a rei thei thai leipa, ma thlawh ba thai leipa, pahmôpi haw na ma châ ei, hata nei ra aw ta. Aw kha phahrei zy na maniah pakheipa hra haw kha ra. Ngiapâtuh no pi hi, theikô hawhta maniah pakheipa vâ, leina hi ra hi bei chô hi a hlaopa châ. Chavâta, a chapaw phei no za ta, thei hra hawhta, leichei aw ei ta, a tah kha kha ma reikhei. Chapaw pheipa kha la ngiahthaina heih hneina. Ama kha Krista liata thari kha chôtuh hawpa ra hi, ha leina hi ta. He mei kha na ama vaw mei ra châ khiahta cha. Thei hra kô, tah hi châ ra. Hi thei hra kô hi, ama very la ra vaw hla hi la. Hi thei hra kô na a tah vei he, သံလွင်ပင်, a tah, na, သံလွင်ပင်. Olive a tah ma za, vei mei ngô ri ra olive a tah. Hi olive hi, thei hra kô ma ra ta pi ra. Ngiapâtuhpa, ngiahthaina heih, a heih liata, liasa a chô haw no za ta. Hi thei hra kô na ma lua ta. Thei hra kô za, kham ta kei za. A heina kha chapaw ra, ama chu chapaw la na, a lie bai ta. Cha za, khur ma lie thai, thei, a pakheipa na khur na la ti kei za. Thei ha kô hi, hi su lei hi ra paw ra cha kei za. A paw hi, a paw pi hi, a rei paw ngaita ra. Hi a chhôna ei pa ta lei hi thei ha kô ma lei ra cha kei, a paw pi paw nai ti kha. Hi likawh lei ra, a chhipa lei ra, mai 4 u lu kha, a rei pa ha kha ma thei khai va cha. Ngiahthai thina hei a hnei hapa ngiapâtuh za. Na chhipa lei chapaw khizaw lei ra, na chapaw na u lu kha la, nama rei pa ha na kha thei aw. A bie ma rei tha raw sy. Ngiahthai thina hei na hnei lei chô u lu kha za. Ama rei chhiena na, ama thu ma hnei rei kha la chapaw na ma thei va cha. Thei ha kô za, a paw ma hmô lei vei, a kô ma hmô lei vei, cha kha la, a rei pa ha na kha, a chhipa mai 4 no u lu kha ra, ama thei va cha. Chavâ kha la na, thei ha kô hawhna, ama lei chei zy, a ta khei va cha. Zisu Krista lei ra, na thari a chô haw tli ra cha kei za. Ama hu a, cha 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 ra, a u na da cha cha ta ra. Na ta hla va e, pho hla ne, a so pa pho pa tlai vei. Ama hu cha cha ta tau cha ra, a u le re khe za thlo, thlo cha za a he hi ne cha ta ra ko le, pho hla ne, pho hla ne. It is well with my soul, ta aw va cha, bie ma rei tha raw sy. Ama sa pho pa tlai vei kha za, a na ta kau lau, mau la su tu ai ta ra. Pa chi pa na ra au tlai vei. Ngiahthaina hei hnei to kha na, a pha khai. Everything is fine. A pha khai. Mei te pha khai. Kha va mo. Kha mei mi te pe tlo aw ma ra Khazoh ra Zisu va ma ne ngiahthai ma. Chavâ ra ta. Chavâ ra. Mathai bei 19 lei ra. Nâmo chô paw ra a châ ngiahthai haw ei ra na vai kha ngiahthai haw mo ta bo. Na vai na ngiahthai tlô lei kei, a vâ lei ra paw chô na châ ngiahthai vei ta. O chavâ ra keimo za, tanoh hi ngiahthaina vâ, Khazohpa ngiahthaina vâ di ta ra vâ tlô aw ma cha. Ama vâ tlô no aw ra Khazoh la ta ra a peisan no kha Zisu ma thi aw ra mia pasai va bo. Cha tlô ra ngiahthaina lai za. Cha kha ma pachâ kei la chapaw kha ma ngiahthai thei aw. Keimo sapa, a hi pa ni ra a ngiahthai thei pi. Chavâ ra a bie va. Cha kei za. Keimo hi, nei kha hi ra, lau kha za ma Khazoh vai no lau hi ma ngiahthai thei zy, ta ra Pite kha, Zisu kha vaw he hi. Kha ra ta ma kha. Lau 7, ei 7. Susu kha lei ra lau 7 a ngiahthai za za cha thei ma, cha thei mi. Kei ha kha cha ngiahthai nei ta pakhu zu dai chi ma ta. A va kha keimo chô lei ra pha lei na kha lau 7 a ngiahthai aw za. Cha za ma ra su 7 cha chô he zu kha kha ri khei na za. Unlimited forgiveness la cha. A thlina au ta vei. Ngiahthaina lei ra, a thlina a ri au vei ta khei na cha kha kha. A bie ma rei thai raw sy. Za he kha cha ngiahthai ne a nei cha ngiahthai thei khao na ta thai cha khao na. Kha kha ri khei na cha. O chavâ ra, kha ngiahthaina hei a hnei haw no cha. Chapaw lei ra ma du thei na za na ta, ma ngiahthai thei na kha ra. Ama rei pa ha kha zaw pi, phi 4 kha ra phi lau ma, phi lau ma, phi lau ma ra. Mai 4 chô u lu ra. Thei kha paw rei pa ha ngaitapa, a kô ma ma hmô hla kha ra. Ama thei haw haw kha ra, chapaw ra, ama chhipa no kha ra, keimo, nei ha au na za, thapha na za kha, maniah tao lai va cha, a bie ma rei thai raw sy. Ngiapâna lei ra, Zisu Krista thari lei ra, tha, a chô che ma ra, a thla haw no za pi ra, ngiahthaina hei, ama hnei lei ra, a me nei na cha ra, a châna me thô na za. Lebanon liata sidar thô hawhta a laiseih aw, ta hi. Kha, thei kha kô, thei kô kha, Lebanon lei ra a paw va, sidar kô, sidar kô, thei kô kha. Cha chapaw phe va za ta. Zisu Krista liata, lei sa a pachupa ta, keima hi mei lia châ nei ra. Zisu Krista keima vy ta thipa ta, keima vy ta a pie ra. A heina lapa ta nei thlâ su lei ra, pabu ei ra, nei thô lei ra, thina pahnie ra, a thô he nei chô kha. Ama lei kha ta a kaw thô he ha, keima hi ama pachâpa a châ ha ba. Keima he ama phaw a châ hapa, ngiahthaipa phaw a châ hapa ta liasa chhâzaw heina a lyu haw no zy cha he ra. Ngiahthai thina hei kha, ama nei tei hei lei ra, ama chadai awpa peimawh ngâ ta ra. Eima tu zy he ra ngiahthai thina hei a hnei thai vei. Eima chu lai aw kha peimawh. Aw-khona kha ra ta he, Sidê kô hawhna ama tua zy ta, Sidê kô tahpa zy, kha hawh ma châ ta kei zy, palm tree ta. Sorry. Olive kha Sidê châ ra, palm pali kha, thekha kô châ pali, ngua kha, kha thlai châ haw. He Sidê kô he ta Lebanon leina a pi e, khawm zy, a pu e ta. Lebanon tlâ zy, ataha Israel râhpi, khei la maw tlâ, maw râh, maw lâ khei na mei la châ kei zy. Dâh hawh ra, kô kha chô, kô kha chô dâh hawh ra a khuzy na va tlâ cha. White Mountain ama tahpa, a râh pathupa ri zy va kha ra, White Mountain, dâh, tlâ râhpa ama tahpa va châ ra, kha lei kha pu va châ he, Sidê kô he. Solomon zy ra temple sa awpa ta, he Sidê kô he khei ngaita ra, a hmô thai leipa kha ra, a chôtuhpa va kha ra, kha la kha, kaw ngi ei ra. Kha la, Carmel tlâ hnei kaw la kha ra, rali la kha za pahlu ei ra, kha tawh kha ra, a phao ra za phi khi ei ra, Joppa tawh kaw kei khi ei ra, Jerusalem la a râh ra ma vaw du va cha. He thei he. A hmô thai leipa, nô a zy ra, a thei, ti palôh ra, a sa nei ra hmâpa thei cha. He thei he, khâpa vâ ma za na chô e ta kei zy. Tao za ti, chô u lu ra, a du ra, a lai sing la thai zy kha, a thi hla leina lai e ta na châ chu. Ama he, a chô la he pe sôh thôh, a kaw si ra châ kei, a thari kha pe sôh thôh thlapa cha. A chô phei lia kha thari aw vei, kha la kha, kha khichâ kha, hu, tu ha var khi la ra Mediterranean rali la tawh ra, thli a kaw pa thli kha tha tlô tu ha va kha ra, a thari a phei kei zy, a tli khao pala ma châ lei kei, a chakhei ma, a chakhei zy awpa châ va kha ta, a thari kha tha pi ra pachô ra, khi la khi feet 100 a sâh ra kha châ kei zy, a li la kha feet 100 châ haw va cha, a thari kha. A sâh vei, khi la a sâh no kha ra, hao la kha châ haw vei tahpa cha. Ngiapâtuhna chô he Khazoh ra duhmie cha vaw pasâ daihti lia kha ra. A cha pasâna ngâ ly kha hmô lei la, na thari na thla chô kha a thu vei ra hai. A bie mei ri thei ra sy. Khi la ngâ ly a sâh kha, mei lei sala, ama chôna awpa thari kha, a za mei pa awpa peimawh ngaita. Chavâta he, Sidê he pu châ thai lei ra, thi châ thai ra lei ra, a chô ngaita va cha. O, chavâta ngiapâtuhna zy, ngiahthaina hei hnei hawhna zy pi ta, khizaw pahniena ama hei ama hnei kha a reikheina cha. Ha la tawh ra thli chipa kha tlôma kaw pathli la, Sidê kô kha thli khao thei khao vei, chakhei thei khao vei. O, cha hawhna ta keimo ama hei lei he ra. Ama chipa tawh ra keimo maniah ri pasaopa maniah chakhei awpa zy, ma pâ lia ma za ei zy. Ama chakhei he a hei la ra ma châ kha ma pâ lia la ma aw khai zy. Thlahpa la ra ma kha khai zy na. Ama chhôhkha lia ra ma aw thai zy. Ama phaw lia chei ngei he, ama kha khai ama aw thai zy. Ama thlahpa la tawh ra. Ama hla lei lia kha ra he, ama kha khai he aw châ ra. O, chavâta mei pha phai u. Zisu Krista lia heina hnei ha na, na tahpa lia ngâ ly kha ra a lao lei la. Nei ta tei na heina liata khizaw na pahniena awpa kha ra, na tha tlô awpa na, na thari chô awpa a baopa kha ta, a bie Khazoh lia ra, ngiapâna thari kha a chô vei la ma na aw kha ra, a khâ he ra ti su vei. A khâ he ra ma ti awpa peimawh ngaita, tahpa he vaw reikhei nei ra. Cha lei zy ra, awnanopa lâ tawh lia ra châna ra sao pahmô ra vaw reikhei zy. Ngiapâna lia ra kha hawh kha ra ma thari kha chô ha la Sidê hawh ra châ sy, thei kha hawh ra ma rai pahâna kha châ vaw tei ra hnei sy ama tah, ama vaw tahna kha, awnanopa lia ra kha hei a hnei no, ma lu hluh vei, awnanopa kha pha vei, ma lu hluh vei cha, awnanopa kha khei chi vei tahpa cha, bie mei ri thei ra sy. O kha na rai pahâna zy pahâ thei kha, politics tawh zy ra vaw pahâ thei aw ra, business tawh zy ra cha vaw pahâ thei aw ra, Na chipa chhôhkha no reipasaotuh hluhpi tawhta a cha pao thei. Kha kha a paosa teh ra kha. Atanoh, Khazohpa Khazohpa liata ama tha rei ngiapâna liata, leso a chu che ma ta ra, ama thla hana zo ri ra, ngiathai thina hei, ama thi lapa, a pathi ngâlâna daihti liata kha ra, maniah pao thei aw kha, âmo pathai ngaita hi la. Ama hmia la he pha ta ra mei ra, hnei kô la chô, kai kô maniah thla thi za aw ei ra, ngiapâna kô lei hi ra, a pha ta ra mei pan chô ra phi aw va bo ta. Atanoh daihti liata hi ra, ma mei ra cha kei za, ama râh revolution va hi ra, keimo Mara chi chô ta liata zy hi Mara hluhpi, âmo pao nata hawh la no pao ta va zy hi ra, he zy hi a cha, na pakhu cha vaw thlei aw. Na tha rei kha ngiapâna liata lesson na pachâ haw lei kei za. Khazoh kha Mara, kha ma na ta thi khua vei, na ta thi bua vei, he revolution liata zy, ta teh ra kha. Kha tawh kha la, atanoh, American ta mai na mei kei za politics va la, atanoh ama pao tla, ama pao tla khô vei. Khazohpa ma tlô dai ma thi va hi ra, tha pi ra vai hi la. Ama thla la lei ra, Zisu Krista lei ra, ama hei tha tlô lô ma no ra maniah patutuhpa, ngiathai thina hei he, leso hei khei pathlapa ta, ama thi pathina pa, duhmei pasa awpa ma khei kei za, he lei he ra chu vei awpa, ama hei paha awpa ma khei ra cha kei za, ngiathai thina hei lei ra chu vei lô ma awpa, mei li teh pa ta khizaw teh pa ra ma aw khei ra cha khei ta cha, ngiathaina hei lei ra chu vei li awpa he leso a chakai ha bie hi la. A châna lei ra, nâmo lei hi ra sie aw khô vei, machâ aw khô vei, machhi aw khô vei, bie aw khô vei, chanô aw khô vei, chapaw aw khô vei. Mei kha sai machâ kha la teh ra bei thôh ta cha ri lei kha ra. Ngiapâtuh no pi za ama paona ta kha aw tla khô vei, Zisu lei mei kha machâ a bie mei ri tha ra mo se. Kha kha ma hei khi aw pi mo ngaita ra. Atanoh Zisu lei hi na pao kha ha lei ra cha kei za. Zisu lei hi ra palôh mei kha, thlahpa mei kha ra, ama hnei thai lei ra cha kei za. Keimo Mara mei aw chei chi pi na. Zo khai chô no ra, ama palôh phei na nei va. Pha chai no ra, ama palôh phei nei va. Tu za no ra, ama palôh phei nei va. Chai lô no ra, ama palôh phei. Ama pachai pa za tu to la, khi thia na khi parei zo khi aw lai va cha khi. Cha ma, chei zo no ra, ama khei chô ra, nama ta hao lau miam tu le chu na. Kha hao zo va khi na, khi cha zo kha zei lai bo thao pa ra kha. A pachai pa za na kha, kha to ra pu va cha. Ama mei phei ma du khi tu zo to kha chi phei na. Zo khai chô no pi chei chi za. Ama khei li to za chu mi or cha thi cha khom pi na. Thla chi ron to zo pan hei kho ka pa va. A cha za me se nei. Kha kha. Zo khai chô ma fi ta nu no, nama va va bia ria nge o. Me se nei. A pha ta ra mei pachâ ra, pachu patlai aw, va pahnei kho pi a pha ma ta, kha ma patu tla ka cha haw la ma cha. Cha haw na ka ra, bie khai no ra pong san ta mio na, chei ri no ra pong san ta mio, le lo no ra pong san ta mio, chai kha lei ra, a pa hao no ya u che. Zisu lei ra pao kha mei kha ma cha lei, ma pa hao kei di la cha tha, bie mei ri the rom se. Me se za. Pha chai no ra ma aw la kha patli patla se lai, thei kô la kha ma aw lai za ta nom cha kha chu. A cha, a tai sai ke na nge thai o. A mei thli miam patla thli ta na mo mo cha la nga. A ri khei na za. Mara râh lei kha ra phei hluhpi ma aw za. Ma phei ra phi khi va attitude kha aw khai va cha. Ma phei ra phi khi va attitude kha ra kia ha hu le, khom za, zai ku le hu, zo khai chô family group na te i ra a hlu khei na. Khom ma te ke za. Ma phone no, ma no to no, kha attitude kha hni ra cha ke Krista la, chu thai khua vi. Kha လူမျိုးစွဲ kha ma hni aw va kha, pha nga sa vi hi za. Mei pa to za, zo khai chô na pha chai no pi, u no pi ne, te i ra group mei kham sa, aw khei ta na kha le kha khom te ke. Khazohpa Krista na mia pa hla thi aw va mei kha, ama cha khi aw va bo. Kha la kha ra Krista lei u no ma cha na. Kha lei sa, image kha ama palai vei sa awpa lia kha cha, maniah pakhâ kha, cha hi awpa cha. O, chavâta a bie ra baona cha pie sala, atanoh to hi ra. Atanoh hi kô ri he, communicate a hang lei cha vei, he ngiathai thina hei he, Khazohpa, maniah a ngiathai zawzy zy ma, chhâzaw hei nama tei lei ma. Keimo na kei kha va e, ngiathai lei thei ra ma aw. Chavâta hi ra, duahmo pasa awpa khei pa ma. A lô ta ma baw a, au che tan sa to ra duahmo pasa awpa khei pa ma. Ama khei kei za kha hei kha ma hnei awpa cha, Biehrai lâ rei ha na. Ama reipahâna chapaw ama thei awpa ma khei ra. Mei lei ma tei awpa ma khei ra, khizaw ma tei awpa ma khei va hi ra. He ngiathai thina hei he, ama hei lei hi ra, ama tu thina hawhta thlahchhâ chô ra, hei khei aw ra châ ta, ei vaw châ khei khei va vaw châ va cha, a pha ta za aw ra cha kei za ma zydua châ ra thei ra Khazohpa baona maniah pie mawh sy.